Quand tu démarres ton PC, que ce soit un PC fixe ou portable, tu peux souvent entendre les ventilos cracher à fond pendant 1 à 2 secondes. Mais est-ce que tu sais vraiment d'où ça vient et pourquoi ça se passe? Eh bien on va voir ça dans cette vidéo. En fait tu vas voir, c'est très simple. Lorsque ton PC se démarre, il fait ce qu'on appelle un POST. Ça veut dire Power on Self Test. Et concrètement, c'est une simple liste de tests qui est fait sous tension pour vérifier que tous les composants vont bien. Ton processeur, ta RAM, ta carte graphique, tes ventilos. Mais à ce moment-là, on est vraiment au début du lancement de ton PC. Du coup, il n'y a aucun logiciel qui est présent pour gérer la température ou la vitesse de rotation des ventilateurs. Du coup, pour éviter toute surchauffe, les ventilos se mettent à fond. Vu qu'ils savent pas quoi faire, ils ont aucune info des autres capteurs qui sont dans le PC, par sécurité, ils sont à fond pour éviter tous les problèmes de surchauffe. C'est une protection automatique qui est validée par tous les fabricants, Dell, Asus, etc. etc. Mais du coup, c'est pas un bug. Que ton PC soit tout nouveau, que tu viennes de le nettoyer ou que tu aies remplacé tous les composants, il y aura toujours cette petite phase de test. Abonne-toi pour plus de vidéos sur l'informatique.